Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 24, a neu 35 pan 48 ciang. Tua ciangin tuate gelin lampi a thupiangte le Jesu in khohmun a balnen laitakin a mel a theihcian patna uh thute a gen uh hi. Hih thu a gengen laitakun Jesu amaute laizangah dinga, amaute kiangah, "Note sungah lungnop kilemna om ta hen," a ci hi. Amaute sikha a mu kisa uh a, lau-in a ling uh hi. Amah in amaute kiangah, "Bang hangin lau-in ling na hi uh hiam? Bang hangin na lungsim sung uhah um zo nai lo lailai na hi uh hiam? Ka khutte le ka khepekte en un. Kei mahmah ka hi hi. Hong en unla, na khut uh tawh hong lawng dih un. Nong muh uh bangin guh le satak ka nei hi. Sikha in a nei kei hi," ci-in a khut le a khete amaute a lak hi. Amaute in lamdang sa uh a, lungdam lua ahi hangin a um zo nai kei uh hi. Amah in, "Note in hih lai-ah nek theih ding khatpeuh na nei uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in amah ngasa emsa khat a piak uh leh la a, amaute muhin a ne hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, "Moses thukham sungah ahi zongin, kamsangte gelh sungah ahi zongin, Late sunga kigelhsa keima thu khempeuh a tangtung ding hi ci-in note tawh ka hong omkhop lai-in kong gen thute in hih thute ahi hi," a ci hi. Tua ciangin Lai Siangtho a theih nadingun amah in amaute lungsim a honsak hi. Amah in amaute kiangah, "Khristu in sihna thuakin a ni thumna ni-in thokik ding a, Jerusalem pan kipankhia-in ama minin minam khempeuhte tungah kisikkikna le mawhmaisakna thu a kitangko ding hi ci-in kigelh hi. Hih thute ah note teci na hi uh hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.